Dans ce pays où le soleil se lève chaque jour, dans un éclat de rouge et de brun, confortablement installé à la véranda, j'encule ma voisine à la poitrine hideuse. Ses mamelons sont des serpents au venin mielleux. C'est ainsi que je m'enivre. La perdition, point de suspension. Je retiens mon souffle. L'explosion foudroyante. Je renverse sur tout. Absolument tout. Son anus solaire, ses fesses mensongères, son dos courbé d'épines. Oui, mais la céramique sous nos pieds palmés, la chaise pour s'étendre, s'éteindre. Une goutte solitaire sur la table où repose, délaissé, un copieux déjeuner. Et un journal fait de papier mâché. Datant d'hier ou du 10 mars 1992, quelle indifférence. Oui, mais. Aussi sur le pot de fleurs rempli de terre cuite, d'où n'émane aucune mythologie, car ceci est la réalité et non un songe de démence. L'appui du foutre quotidien, car chaque jour je déverse mon lot de semences, telle une offrande à tous mes pères, d'éternel sacrifice rédempteur, qui nous sauvera tous de la déchéance. Rouge, 1992. Car c'est ici que je m'ennuie tant, dans les petites choses, les petits détails, mon désespoir, mon chagrin, mon pénis. Par contre, le sperme y est abondant, régulier comme une fontaine sauvage. La production va bon train, il y en aura pour tout le monde. Pas de panique. Il ne faut pas s'inquiéter, car nous n'en manquerons jamais. Des objets magnifiques je fracasse, toute la porcelaine, la vaisselle avec des petites fleurs. À mon réveil, douce mélodie de fracas. Harmonie majeure. Les assiettes virevoltent, les petites comme les grandes, suivent les bols. Tourne et tourne, un bref moment d'élévation. Et les tasses, je les détruis toutes, sauf une. Sauf une. Sauf une. Que je remplis jusqu'au bord de mon foutre quotidien. Divin, véritable panacée. Tout frais et tout chaud. Une nouvelle cuvée juste pour vous. Donc je vous offre une gorgée. Savourez le moment présent. Car il ne reviendra jamais plus. Je les ai toutes cassées. Je n'en ai épargné qu'une seule. J'espère que cela sera pris en considération lorsque le jugement dernier viendra s'abattre sur mon crâne terre peu rempli. Car il faut comprendre qu'on ne m'a pas mis sur cette terre, dans cette fournaise infernale, pour faire preuve d'intelligence, mais bien pour le contraire. Des démons vicieux crient d'une voix rauque et dans une macabre atmosphère. C'est sous cette musique malsaine, lugubre marche impériale, que j'avance lentement, très lentement, vers mon trône de sang et d'or, dans une folie démesurée, mi-assis solennelle, pour y siéger le reste de mes jours, car ici il n'y a pas d'autre roi que moi. Je suis l'unique souverain de ces obscurs souterrains. Mon prochain poème s'appelle Tiercé. Moi, toi et Marianne, dans les vestiges d'un vieux sous-marin de l'Allemagne de... Je recommence. Moi, toi et Marianne, dans les vestiges d'un vieux sous-marin de guerre de l'Allemagne Croix-Galmie. 20 000 poèmes sous les mers, torpilles endormies, requins ensevelis, réservoirs étanches, profondeurs mystérieuses, peuplées d'étrangeté et d'inconnus. Nous nous accouplons sauvagement selon d'anciens rites tribales, parmi les ossements des soldats morts au combat. Braves hommes entraînés malgré eux dans la démence, je suis comme ces honnêtes militaires. Je suis l'Allemagne affaiblie par la crise économique, et toi tu es Adolphe et Marianne, c'est Benito venus t'assister. Je te laisse m'attacher au périscope. Ta bouche sur mon pénis, c'est comme Himmler s'acharnant sur les Juifs. Tu mets en marche ta solution finale et dévastes mon cœur. Non, tu ne fais pas que le dévaster, tu veux l'éradiquer. Et moi, je ne peux rien y faire. Je t'observe silencieusement, me tendant la main pour aller prendre une douche. Tu fermes la porte à clé, derrière toi en sortant, souriant.
Je vais vous en faire un dernier. Qui s'appelle Les paysages verticaux. Masturbant des paysages verticaux, des escaliers dégrisés montent et descendent jusqu'aux étoiles déchues. Je me couche debout sur l'horizon, minuit 45, splendide solitude, incandescence bienfaitrice. Larmes réglementaires. Déstabilisation soudaine, du bleu au fond de tes yeux d'enfant. Non, ils sont noirs ou bien noisettes. J'ai oublié. Je m'excuse. C'est l'incision qui blande dans ma mémoire trouée. Jaillissant par mes oreilles, par mes narines, par ma bouche, en punition d'avoir été trop usé. Jamais plus je ne m'en servirai. Désormais, je n'ai qu'un seul moyen de communication. Ma dernière erreur, c'est ainsi que je te dirai tout ce que j'ai le plus envie de te dire à travers ces horizons par en haut, ces paysages verticaux. Vertigineuse, scintillante, scaphandre malchanceux. Liquide te pénétrant, tu suffoques de cette abondance. Fontaine exténuée que j'ai asséchée, arrêt de démangeaison. Scaphandre malheureux, marchant sous une plage engloutie. Crustacés mutilés, cadavres de moules, poissons éventrés. Cette plage dans des thèmes de vers érotiques, sublime compassion. Tes yeux d'enfant au fond du bleu, reconstruire la vérité autrefois détruite. J'ai oublié. Je m'excuse. Rouge, coagulé. Le temps des amours qui rouillent, baisers corrosifs, des montagnes endormies rêvent à ma carcasse enfouie en leur sein. Passages secrets, tunnels obscurs et maladifs. Transmissible sexuellement la mort au creux de tes bras vulnérables.